الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم بتقوى الله تعالى وإياي أولا بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасул баракатал, рахӀматал чӀобал гӀам гьабун рещтӀегиха. ГьитӀинал чӀахӀиял гьоркьор течӀого, гӀахьаллъанщиназул, гьаниб кумек квербакъи гьабуразул киназулго мунагь рахчун, мунагьаз рацӀцӀалъун, сабаблъун ккезабигиха. Диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул бици, аварагасул бицун мажлисалде ине щвей кӀудияб талихӀ бугоха. Гьаниб гӀахьаллъи, вокьиялъул гӀаламат кколаха, хӀатӀиги тун, ишги тун гьаб бакӀалда чи, авараг вокьарав чи аварагун цадахъ кин аммаха. Гъов цо къокъаяса нилъ Аллагь цӀунун рукӀиналъе шукру гьабизе кколаха. Аварагас дандеги чагӀи ругелъулха, мавлид гьабуге, салат битӀугейин абун. Цинги, диналъул вацал, гьев аварагасул тӀабигӀатазул гӀемераб бицунеб бугелъулха, бицунги лъугӀуларо, гьанже асул тӀабигӀатазул, гӀадамазул хӀал баччи, гӀадамазул къварилъи баччи, гьеб букӀана аварагасул, исар букӀана. Исар щиб жоха кколебан абунани, лъикӀаб чияйги кьун, загӀипаб жиндиго толев вукӀана, лъикӀаб гури жиндиго толев вукӀана. Цо гьитӀинабго мисал, цо асхӀабгун цадахъ гъутӀби ругеб бакӀалъ щварого, кӀиго сивак къотӀайин абулеб буго. Цояб асхӀабасе кьун буго, цояб жиндиго тун буго, жиндиго тараб букӀун буго гьетӀараб, асхӀабасе кьураб битӀараб. АсхӀабас абулеб буго: «Я Расул, гьаб битӀаралъ мун мустахӀикъав вугин», – абунила. Бащдаб сагӀаталъниги гьалмагълъи гьабурав чиясдасан къиямасеб къоялъ цӀехезе бугин гъосул хӀакъ тӀубанищина, гьаб дуй бугилан абунила. Гьедин малъанаха нилъеда, диналъул вацал. Мадугьаласул букӀа, гьалмагълъиялъул букӀа, сапаралда кканиги, рокъов кканиги, баччизе. Исар щиб жоха кколеб, гьеле гьеб жо кколаха, лъикӀаб гъосе кьун, квешаб жиндиго те. Гьанже гьебго жо буго гьаб диналда жаниги. Гьаб какде рачӀараб мехалъ, имам чӀола, гьа имамасул кинаб рахъ хирияб буги рачӀарал чагӀазе. Лъалин нужеда? Дида бицунанаха, кваранаб рахъ бугила. Гьанже кӀиго бутӀа щвела, кинаб рахъ буги? Гьаб кваранаб рахъ хирияб букӀин лъалеб бугоха. Гьанже кӀиго бутӀа кьолеб, гьаб кваранаб рахъалда щолеб кӀиго бутӀа кьолеб кинаб бакӀ буги? Лъазе кӀоли. Гьанже гьагъалъул ккана, кваранаб рахъ хириябилъул гъоре ракӀарана гӀадамал. Гьагъаб лъикӀлъи гъо жиндир диналъ вацасе тун квегӀаб рахъалда чӀеялъ кьолеб буго кӀиго бутӀа. Щай гьебин абуна, диналъ вац кӀодо гьавиялъ. Диналъ вацасе ахираталда щолеб кӀодолъи кьеялъ. Ва гьединго хъвалеб буго Гъазалияс, гьаб цевесеб кьерда чӀечӀо, нахъа кьерда чӀеялъулги бугил гьеб тӀиплайни кӀиго бутӀа цӀикӀкӀун. Гьеле гьедин малъанаха нилъеда Расулас жиндир диналъ вац кӀодо гьавизе, гьесие, гьев жиндаса кӀодо хирав вихьизе. Гьебмаха нилъее кьолеб жо гьеле гьеб кӀодолъи буго, гъосе щваралдаса цӀикӀкӀун нилъее щолеб бугоха. Гьанже гьаб цере кӀанцӀулел чагӀи нужеде халлъулатилаго гьагъаб тарбия, рухӀияб тарбия щвечӀел чагӀаца цеве рахъ бахъулаха. Гьанже рухӀияб тарбия щиб лъие щолебан абунани, устарасухъе къварал чагӀиха гьеле. Устарасухъе къварал чагӀазе щола рухӀияб тарбия, гьагъаб щвечӀел чагӀаца гьагъаб цеве рахъ бахъулаха. Гьанже Аллагьас гьабурабщин Аллагьас гӀоло ккезабегиха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала.